Já, Gunnar, það er 2-1 tap mútið afturhaldingu, bara svona fyrstu uppröð. Já, bara svekkja sig. Mér fannst svo sem, þetta var svona leikur, tveggja liðið sem voru mjög þreytt. Maður sá það alveg, það var ekki mikið tempó sem fannst mér og hérna, ekki neitt rosalega mikið gæði fannst mér í þessum leik. Ég held að afturhaldingu sér saman á því, en hérna, en jú, ég meina þeir drógu hana langa strái í lokin og það, þetta var svona ekta einhvers svona einstaklingsgæði gætu klára svona leik og gefa öðru hvort liðinu þrjú stig og þeir voru með það í dag Afturlending og þess vegna fengu þrjú stig. Svona eins og segir kannski leikurinn ekki mikið fyrir augað endilega en svona veist, bara hvað fæstu svona bara svona skera milli og er henni vanta frá þínum mönnum svona upp á það er henni bara að fá okkur úr svona leik. Já sko við tölum með hálfleik og við erum búin að tala um að hérna fyrirleiki líka við þurftum að hafa betur gæði í sendingum okkar. Við vorum að koma okkur mjög oft í mjög góða stöður en þá var kannski sendingin í það svæði sem við erum að vinna í og búin að vera að vinna í núna í síðustu vikur. Hún var bara léleg. Hún bara gaf annaðhvort var einhver 50-50 bolti við varnamanninn hjá Afturhaldingu eða þá bara hún hitti ekki að manninn okkar og það er alveg grátlegt þegar þú ert að mæta liðið þessu Afturhaldingu þá þarftu að hitta á leikmenn og hérna og ef þú gerir það þá þarftu líka að fá þá úr sínu stöðum og þeir þurfa að hlaupa eftir okkur staðan fyrir að við þurfum allt einhvern að reyna að vera að hlaupa til þeim skilur þó svo kannski verið ekki mikið raunin í dag en sé, þetta bara svona einkennist af þreytu og kannski þessi gæðisleysi þreytunni að kenna. Svona kannski ef við tökum eitthvað jákvæmt út úr þessu kannski þá svona erum við búin að koma okkur þannig í þá stöðu eins og staðan er núna að hérna kannski tapi ekki svona hefur ekki jafn mikil áhrif og kannski hefði fyrir svona tveim vikum. Nei, ég meina við erum búin að vinna bara vel fyrir því skilurðu og við erum kannski súpa aðeins að segja það því núna við alltaf erum með ekki neitt rosastóran hóp en við erum þetta að spila svolítið á mörgul eða svona fáum leikmönnum og þeir eru gert það mjög vel en við fannst líka bara Afturhalding vera svolítið það líka og ég hefði haldið það svona Afturhalding, nei hérna jafntefli hafi bara verið svolítið sanngjörn úrslit úr þessu leik og ég held að Afturhalding hafi verið alveg samt í því allan heyrðist mér það, eða svona mér fann það á bekknum hjá þeim að þeir eru sáttu með það. Svona bara út frá svona bara þjálfaralegu hliðinni bara hversu svekkjandi er það síðan að fá á sig mark hérna á svona seint í leiknum þar er kannski ekki mikil tími til að reyna bregðast við? Já, það er náttúrulega þetta er mjög erfiður tími að fá mark á sig. Við fáum markið á okkur eftir það að við gerum mistök hérna í uppspili eins og þessu gæðisleysi í sendingum eins og við talaðum áðan. Þeir fá boltan, þeir komu með nota hægri hérna og svo er bara lúður honum að fjær. Og þar kemur leikmaður sem er með tvo njarðvíkuleikmaður fyrir fram að sig og líka markmann og næra skorar þessu vinkli hennar sem að ég var bara ennþá að sjá hvernig það var hægt, hvort hann einhver Houdini eða eitthvað með eitthvað sem við vitum ekki hinn hennar en allavega finnst mér ótrúlegt að hann hefði skorað hann, en hann fór inn. Bara fjóralegir eftir og já, þér er ennþá ég hörku bara bara um að hérna, verðinni bara halda sæti ykkar og kannski ekki ennþá farnir að horfa kannski á þessa baráttu fyrir ofan ykkur. Nei, en það bara eigum við bara alls ekki að vera að pæla eitthvað í því. Við eigum bara að hugsa okkur og eina sem við getum gert er að hafa áhrif á það sem við getum gert og við höfum gert það vel síðustu leiki. Núna fáum við smá högg í magann hennar, það er bara eins og ég sagði við á, núna við leikmennir mínir að það er alltaf svona mómentu þegar þú kýldur niður, það er spurning hvernig stendur upp og við munum vera hennar þjálfara teimið og klúbbunum munum hjálpa þeim sem ekki við getum að rísa aftur upp og komast aftur í þetta grúf sem vorum komnir í, þennan Njarðvíkur fótbolt sem við viljum spila og hérna, og ef við gerum það, þá hefum við enga áhyggjur af framtíðinni. Gangi vel. Takk fyrir.